ja ma leidsin ühe töömehe siit arvuti tagant. Joon siin vaikselt smuutit ja hakkasin just lennupiletit vaatama, äkki Belgiasse minna. Aga... äkki on plaan Belgiasse minna või? Ossa, kurat, siuksed tulised uudised kohe siia episoodi või? Et see episood tegelikult Belgia teemaline ei tule. No see on juuli selles planeeritud. Jah, hästi läheb kokku. Tuleb BMW teemaline. Ei ole Belgia, vaid BMW. Ja natuke on ikka Nissanid ka. Mis BMW? Minu BMW? Sinu BMW, jah. See isegi ei tea, mis osa meil tuleb. Me oleme filminud siin Hakiti, jah. Et ma vaatsin, sulle on jäetud palgaraha ka sinna me. Makstakse siin sulas või? Pandeeras maksis võla ära. Pandeeras maksis võla ära hoopis või? Ossa, kurat, kuidas Pandeeras hulgus ei jääda? No mul siin seepärast talle mingit juppe asju ja driftivärki ja... Omad diilid. No aga enne kui me läheme täna põhiteema juurde, vaatame meie koostööpartneri Surfsharki üle. Et sa rääksid siin lennupiletitest, et vahepeal lennukompaniid tegid siukest süsteemi, et oleneb, mis riigis sa lennupileteid vaatasid, siis hinnad võisid erineda. Ja Surfsharkil on siukene laiendus olemas tegelikult, et sa saad ennast teise riiki panna. Martin. See ongi põhimõte tal, et sa connectid läbi nende serveri ja kus nende server asub, selles riigis sa nagu paistaks välja, et oled näiteks sinu IP järgi on sinu asukoht suht täpselt võimalik kätte saada. See näitab ära, kus MT Shop asub. No ta näitab, ma keerisin kaugemale ka, aga noh, me oleme siin Tallinnas, siin Lasnamäe piirkonnas on ju. MT Shopi kadukale niikuni aadress olemas. Ja kui ma connectin siit, ma ei tea, ma Itaaliatest katsin ja siis... Mille kuhugi mujale. Lähme veel Belgiasse, Rannadisse, kus sa minna tahad. Okei, lähme Belgiasse. Connect. Connect to Belgia. Nii lihtne ongi Belgiasse lennata. No võiks olla nii lihtne, saaks teleportida. Võiks olla, jah. Teen refreshi. Tee refresh. Your location. Viskaski kuhugi... Brüsselisse. Brüsselisse kohe või? Täitsa lampi või? Ühesõnaga, sinu IP on nüüd asukohaga Brüsselis tegelikult üldse. On siin raskema tuvastada, ma ei tea, milleks... Nii et kui te tahad, jah, milleks keegi kasutada tahab salaja internetis surfata või näiteks otsida mingisuguseid asju, siis ta ei hakka sul seda reklaamidesse ka viskama, mida sa hiljuti otsisid näiteks Facebooki reklaamidesse igale pool mujale. Jaa, ta ei seo sinu isikut nende reklaami andmetega, mida kogutakse ja selles mõttes on hea. Üks asi veel on hea on see, et ta tekitab turvalisema ühenduse, kui sa näiteks kuskil, ma ei tea, lennujaama võrgus oled või avalikus wifi's oled ja igast saad... Ja sellele, tal ei ole, device ei ole ära loetud, palju sa oma kasutajaga võid siia vist panna, ma enne nägin kuskil kirja. Ja üks asi on veel, mis on huvitav, on see, et kui sa Google'ist otsid, järjest igast asju, siis Google õpib sind tundma. Ta hakkab sulle juba otsingu... Ta hakkab sind mõjutama. Otsingu tulemused on mõjutatud sellele, et mida sa... Noh, mis sulle meeldib... No jah, ma olen seda tähele pannud, jah. Ma otsin auto asju, mulle midagi normaalseid asju pakub peale autod. Aga sellega siis nagu päris orgaanilised tulemused. No siin on igasuguseid variante, et me ükshaaval proovime need kõik lahti seletada. Täna on siis locationi seletus tehtud. Et minge vaadake Surfshark ise järgi, siit saate kodulehel kõik järgi lugeda, mis võimalused siin veel on. Ja meie sooduslink on all descriptionis, et Martin vaatab siit lennupiletid järgi. Võib-olla on tulemas mingi autotoomise episood või? Yes, autost on vähe. Jah, et tuleb üks huvitav episood veel, panen siis ühe klimpsi A7-st. Rõmp! Ja kui see klipp oli vaadatud, siis lähme tänase episoodi juurde, vaatame selle ära ja eks te näete, mis siin tulevikus tulema hakkab veel. Relaks võeti käest ära. Anna süüa. Ma lasen ise. Nii seal toimub, Martin. Kaalu vaatame. Ei, kõik on läbi mõõdetud ja kõik on täpselt reeglite järgi. 17 tolli ratas juba alla ära või? Põhimõtteliselt, jah. Nüüd 18 või? Martin läheb proovi hästi. Siin peab õgvendama natuke. Õgvendama? Niisugune määra ka. Eest on tehtud juba. Mis see on? Paldi räpeta. Tegid! Kurrat, just värvist tulnud. Ära põhenid ja driftis nagu nii sirgeks sul. Aga praegu. Vaata, kuhu sa paned ka au sõna peale, kappi näe peale seisma, kurrat. Mina ei pannud, ma ei teeks pannud. Mina panin. See meestis lootud. Nagu ma enne siin nalja tegin, et kui koer läheb omaniku nägu või kumba nägu või läheb omanik koera nägu või, siis Martin läheb ka, Martini auto läheb ka lihtsalt paksemaks ise. Ega siin nii kaua sa puid saad, kui sa ükskord sinna trenni lähed. Reeglitega on lubatud see või? Jah. Küsisin spetsial chatist, Drifti chatist, Sallu vastas. Dokumenteerime selle ära, loe kõik see chatte ette ja näita pilti ka, pärast võistlusel öeldakse, et ei tohi olla jälle. Sealt öeldi, et võib lõigata 5 senti on suke normaalne. 5 senti pole midagi või? Plantsi kohta küsisin ka, öeldi, et kui ära katab laiend, siis on okei. No lootust on võtta. Ja nüüd sa seletada kõik, miks sa sükse fitmendiga sõitsid, see oligi selle pärast nüüd proovida. Kas plantsiga saab sõita või saab? Kuidas sa veab üldse? No on nüüd ilus. Kuule, mul ei ole nii suur perse. Sõitsid, et läheb omanikku kuregi näidu. Omanikku kuregi näidu. Tahad kõrvuti panna autopersed omanikku? Tahad võrrelda? Ei taha. Muidu mõtledki, et oled lähedal, aga tegelikult ei ole, vaata. Aga nüüd on need ka lisaks veel. See on lisa lähedal. Aga plants võtab jõudu ära ju. Võtta. Ma olen hästi sõidanud. Vaadata, selleks on siin 491 tiffer. See annab jõudu juurde jälle. Vähendab. See on tiifri alla või? Selle poolt ka tagasi. Ei, mul on otsarummud, on õiget puud, homme saab kätte. Siis tulevad need jämedad need ka. Martinil on nagu autol oleks 800 ammujõudu. Remont, remont. Oi, oi. Läks mõelda. Mida sa teed? Ma ei tea, välja. Ma aitan siit. See oli üksi süüdi. Teine pool sai puruks sõidetud trennis ja nüüd on tal süüks teiselt tuled. Võtame klaasid maha. Aga mis style see on? Lexus style või? Lexus style, võib-olla tausta värib mustaks ole. Siis on nagu eriline. Siis on, ei, see on Skyline. Skyline style või? Drift style on see. Skyline väga otsa. Jaa, ma oskaks suurt tervet oli. No palju ilusemalt. Head käed. Mingi veel pollist ära paneb otsa neid taga tulesid. Noh, palju ilusemalt. Palju ilusemalt istab enda. Kompakti peab lihtsalt natuke koputama mõnest nurgast ja siis hakkab päris hea veel nägema. Tagatiib nüüd päris hea välja. No nii. Me teame küll, et Isto vaatab meie videosid. Isto, mis sa ütled selle bemmi peale? Et millal joonele panete Martiniga, kas see 1.8 IS suudab kuiva asfaldi peal mõlemad rattad põlema tõmmata või mitte? No jah, mul veel praegu saab panna, mul on veel vabalt hingab. Filmid või? Filmid või? See on televisiooni töötajad, tõed näinud enne või? See on televisioon või? Aleks vaatas, et sa vastu mua autoti lükkasid. Jep, teeme siin kindlustuslepingud ja tagant sõiti jääb tüüdi. No nii, auto on aeg karu peale aetud. Meil on topelt silmad on kaasas, 8 silma on sul peas. Jaan Sorro. Jaan Sorro. Panderas on oma 6-7-ga siia vuranud ja näete, A6 taha on Magnus, auto taha on pandud käru seekord. Panderas tuli otse sõidust või? Kust tulid? Vaata, ta näeb vagamata näoga, 2 tundi vaganda. Rombid. Välismaalt Riiast või? Kõva välismaalt. Ära seda topsi näita siin videost. Ära seda näita. Terminalist ei saanud läbi käia siis või? See on korib terminali kohvi sees. Okei, väga hea. Ja siis lähme nüüd siuksele üritusele nagu meediapäev on. Drifti Liit EDL on korraldanud siis meie Eesti meediale või ma ei tea, misele kõigele televisioonikanalitele, ajakirjadele. Meediapäeva, kus tutvustatakse drifti ja näidatakse driftiautosid ja räägitakse sellest hooajast. Nii et me lähme ka sinna, et see on täpselt enne seda võistlust, mis pidi toimuma, aga tegelikult on võistlused ka edasi lükatud 1 kuu aja võrra. Nii et tulevad nad siis 1 kuu aja pärast nendel kuupäevadel. Et siis tuli aega juurde ja me tegeleme selle reveal videoga, aga noh, seda videot te näete nagu nii tagant järgi ja me põrutame laitse poole minemas põhimõtteliselt. Meie boks on valmis. Telki ei ole, custom telk on töös tellimuses. Siin on kõigil ilusad custom telgid, kõigil teistel. Mul ei ole. Ma olen vaene. Randalul on vaata nii palju plekki, vaata mis veljed ja rehvid siin on. Mehed lihtsalt pühivad Eesti tolmu enda jagi pealt minema. Lähevad, sõidavad Drift Mastersite. Lähme küsime Drift Mastersi mehe käest, et mis värk on siis. Eestis sõitmas ei näegi sind või? Mõtetu on see konnatiik siin. Ei, äkki mõne etappi sõidame. Mõne, aga ma vaatasin see viimane. Hooaega ei sõida. Aga ma kõik etapid Masteril või? Jah. Viimane etapp on Georgias. Gruusias. Gruusias, mis sinna saate? Ei tea veel. Läbi Valgevene on väga ohtlik minna. Läbi Venema ei saa üldse. Ei saa, jah. Rongiga ei saa autot sinna või kuidagi? Ma ei tea. Seda peab uurima. Et üldse sinna riiki sisse saada. Kaubaga on juba teine asi. Aga ürituse korralda ei saa üldse. Sevitakse. Käib läbi nende. No väga äge, et keegi Eestis ka sinna maale siis pürgib. Mine näita ja tee tuult ja tormi seal. Vaatame, äkki saame Eestis ka mõne etappi teha. No on ta vaid. Aga Tultse pole ka Masterit sõita või? Ei tea, vist mõne etapi. No vaatame, Tultse ka varsti välja ilmub. Ninja tuleb. Ninja maksis täna ilma kinni, pidid olema, päike paistab siin. Ülejäänud Eestis pidi vihma sadama, aga siin pidi päike paistab. Vaata, meil see reveal video mees on ka kohale tulnud. Seal see kaamera, millega me filmime, oleks nagu see seebikarp on ju. Seal mehel on ikka professionaalne tehnik. Terve terane gigakaart on ja ta filmib 7K-ga või. Me filmime HD-ga ja mul on 128 gigabaiti siin jääl juhul. MTS-ist uue monitori tellima, mis välja mängiks. Mul ei mängi väljagi seda neid asju, et väga professionaalne lähenemine on Standy Lenovo Production firma, või ta on osanik seal ja ta on väga professionaalsel tasemel, et tööd ka võttis meiega ühendust. Nägi meie hala jälle videos, kuidas meil ei ole raha ja meil ei ole palgata meeskonda, siis ta oli nõus tulema appi. Mees on kõige Dubais käinud Ferrarisid ja Lamborghinisid filmimas, nii et väga kõva sõna. Siit tuleb üks pauk, ma ütlen. Sai sõita küll, tuli päris hea tandem üldse koos Kristoga. Ainuke, mis välja tuli. Ainuke, mis välja tuli, aga vähemalt oli ilus. Üks rehv andis jälle saba, et vahetame, meil on veel kattaid, vahetame need alla. Väike puhkepaus ja siis hakkame neid teletöötajaid ja meedia inimesi hirmutama. Paneme nad kõrvalistmele ja teeme neile sõitu. Nii palju kui rehve ja kütust on. Roaldil on nii keeruline nimi, et ma olen see nimede dysleksik nagu nii, ma ei oska neid hääldada. Siis tal on veel eriti kirstordilise nimi. Kui ma olen see YouTube'is teen nalja igasuguseid asju, siis meil on tegelikult päris televisioonitöötajad ka siin, kes teevad tõsist tööd ja tõsist televisiooni. Aga mina olen siuke naljamees Ma ei julge su nime öelda, ma ütlen valesti seda. Ma panen siia alla, kes ta on. Ilmselt sa ei ole võõras inimestele. No ma ei tea, mõnele ilmselt olen ikka. Aga äkki YouTube'is sa ei olegi kuulus. Ei, YouTube'is üldse ei, absoluutselt. Inimesed üldse ei tea, Instagramis väga ei üldse ei keri mulle. Teeme üleskutse, minge otsige siis Roaldi. Roald Johannson, pange mõni like. Pange need uugama see Instagram peale seda videot. Aga mis sind täna toob siia Laitsesse? Kuule, ma teen seda oma telesaadet nimega Roaldi retked Eestis ja minu fookuses on kirglikud automehed driftijad. Eks siis nagu sina. Aga mul on Reino Kolk ja Aleksander Pihoja, kes on street-klassi poisid. Et nemad on meil sellised põhifookuses olevad kutid, läbivad karakterid läbi saate. Oleme pikalt oodanud, et hooaeg saaks alata, aga näed, ei tule ega tule. Ei tule, venib edasi, aga selle eest saavad, ma arvan, autod paremaks ja ilusamaks ja sõitjad saavad rohkem trenni teha ja sõidud ja võistlused on seda võrra veel ilusamaks. No tahaks loota, jah. Aga kuidas tundub see driftimaastik? Kas see on sinu jaoks nagu uus asi või oled sa kursis sellele? Ma nendel võistlustel ei ole käinud, eks ma niimoodi üht-teist tean, aga niimoodi võistlustel pealtvaatajana ei ole käinud. Et noh, selline korralik autopedede maailm. No jah, selles mõttes, et ta on omamoodi. Ta ei ole veel Eestis väga populaarsust kogunud, aga ta läheb, ma arvan. Aga kas sinna kõrvalistmele ka pandud? On sulle sõitu juba tehtud? Ma olen märtsi alguses, Anija vallas on see vana lennujaam, siis seal pool lörtsi sees me tegime sassi. See ei ole õige. See ei ole päris see muidugi. Ma loodan, et saaks parem siin täna ikkagi siin ka kõrvalistmele ja võtab emotsioonid. Kui saate jaoks on tarvis, siis tuleb teha, jah? No muidugi, ja ma võin ka sõidu teha, kui F ja kütust jagub, eks sa anna teada. Aga väga äge, et mingi vaadake siis seda ETV-s jookseb. See on Kanal 2. Kanal 2 laupäeva õhtul kell 19.30. Aitab, liiga palju proova, ma olen kinni ära. Ja nii, oleme Laitsest tagasi jõudnud ja nagu tellitud oli tõesti ilmne. Tults luvas, et tuleb ilus ilm ja oligi ilus ilm ja nagu ära läksime, hakkas sadama. Sadas päris korralikult ja ka sadas niimoodi, et auto pesi puhtaks natuke ja vihku kõik ja tõmbasime lapiga üle ja nüüd on puhas. Ootame siia Standi külla, teeme reveal videoklippe edasi. Vahepeal on autole alla saanud siis need japanracing.ee-s tulnud heljed. Raplast tulid mulle mutrid ajutiselt saadeti, aitäh Raplasse. Aga põhimõtteliselt taha tulevad täpselt samasugused heljed nagu need, aga lihtsalt toon on teistsugune. Vot, ja vahepeal imekombel on saanud ka Martini auto liveri peale või? Et kas meil on väike beebi BMW kopja või? Mis värk on? Nagu suht sarnane Nissanile või? No sõike puhas, siin veel vaatame, mis sinna veel peal tuleb, aga mul on lihtsalt keskne. Aga ikkagi täitsa sarnane. Me võime siin kaks pilti autodest kõrvuti panna ja päris hea. Praegu nad omavahel kõrvuti ei saa panna, aga me kunagi paneme. Ja tiivad lõikasime ära ja siin üks päev nägite ja panite need paika, aga Magnus nüüd tuli külla. Magnus pole ammu keevitada saanud. Kas sa tundsid puudust ka sellest juba või? Väga mitte. Väga mitte. No aga olude sunnil tuleb keevitada, et muidu Martin läheb ka, et kui see kompab ükskord kuradi kerima hakkab kompressoriga, muidu on tuba suitsu täis. Seda me ootame, seda päeva ootame. Seda päeva me ootame, jah, et Martinid millegi pärast ei kutsutud EDL-i päeval täna, ma ei tea miks. No mul esimene hooaeg põhimõtteliselt alles. Aa, selle mõnest, et sa pead veel seda repetitionit geenima või? Nagu nii toos piiris hiiti on vaja või? Ei, streetgrade'i ja mõni siin. Streetgrade'i. No aga äge, su konkurendid olid kohal ja isegi Ronald oli kohal. Ma ütlen selle nime valesti. Vabandust, Ronald, kui sa näed seda. Kus sa teed? Ronald. Ei, ma ennita võib ütlema. Et seal oli väga palju kuulsaid nägusid kohal. Ma nägin seda tantsupoissi, nägin seda Ketriani meest ja seal olid need Põlvast see, kes see Winnie Puhhi laulab. See mees oli kohal ja igast huvitavaid tegelikult. Pootsman vist oli ka kohal. Väga prominentne üritus oli. Shiny Car saatis mulle pakki siis, et auto, see kaunis liveri, mille A-design siia peale pani, et see säiliks hästi, et see pori siia kinni ei nakkuks, et me ei jõudnud seda peale kanda juba, aga ma arvan, et sellest oleks palju abi olnud. See on siuke äge keraamiline kate, mis kaitseb seda liverit ja kallite fännide nimesid ja kõike. Et see tuleb peale kanda, selle jaoks on ka oma, mul saadeti tehnoloogia ja särgid-värgid, et see vesi hakkab siis üli hästi maha voolama siit igalt poolt klaaside pealt ja katuse pealt ja see ei võta seda pori kinni. autokosmeetika.eu ei ole .ee, vaid EU. Minge vaadake sealt kodulehelt, saate tellida endale ja seal on ka õpetused asjad peal. siis ta saatis mulle veel igasuguseid neid piiberlappe, neid on nii palju, et ma ei tea, kuidas ma neid kasutama pean või mismoodi, need on kõik erisugused, et ma peangi talle helistama ja kirjutama ja siin läbi Facebooki äkki tegema väikse videokõne, et kuidas see täpselt käib. Mingi aplikaator peaks olema kuskilgi, midagi pihustad peale, siis nühid peale, siis võtad teise lapi, nühid maha ja siis võtad veel ühe lapi ja teed veel maha. Niimoodi, et väga äge süsteem, et see autode kere eest hoolitsemine on ka läinud ikkagi väga kõrgele tasemele. Et proovime selle vahendi järgi, kanname üks päev peale selle ja siis vaatame, kuidas see vesi maha poolab. Martin nuga käe selle tahab antboksida. Võib-olla pool teipi leiks lähti. Okei, ma kohe tulen. Ma ütlen veel vahepeal nii palju, et Stand.ee-s tulid siia Velje Frantsid ette. Et Jussil olid endal koha peal enda Nissanile tellitud, aga mul oli hädasti vaja, siis ta andis mulle need. Aitäh! Ja seal Standist tuli veel igast asju. Martin, mis Standist tuli? Sulle tuli ka mingid asjad ju. Roald tuli. Roald tuli. Noh, näitame Rooli ka. Martini autole siis veel. Midagi oli veel, ma ei mäleta. Siduriketast tuli ka mulle. Siduriketast tuli veel. No see on tuleviku muusika, sellest saame rääkida jälle mingi aja pärast. Aga see pakk tuli meile Rallyboot.ee-st. Jälle me teeme kõigega siin koostööd ja kõik aitavad meid ja me aitame neid. Nii, mis siit tuleb? Siit hakkab igast põnevat kraami tulema. Vaata, mis seal on. Sparko, kelle jalad nüüd on? Kummad. Me tellisime ühesugused, ühed on suured lihtsalt. Martini jalanumberel. Need on 43, need on sinu. Need on minud või? Ai, autoga kokku minevad siis punase ja musta valgega siuksed ägedad sparkod. Et mulle vanad on lastud 3 aastaga nii peeneks, et tald on kulunud, et kui ma vanad kossid üles leian, siis ma võin näidata. Miuksed nüüd välja näevad näiteks. Ägedad sussid, palju kiiremaks muutub see jalatöö nüüd. Ma hakkan ka äkki saama. Ja Martin on samasugused sussid, on teised veel siis. Nüüd me oleme vennad või? Kaksikud või? Normaalsed viisud. Täpselt kaksikud, no autodisaini kõik on üks, aga noh, tiimivärk peabki olema kõik copy-paste. Uue selle särgi, sellepärast, et mul on ka augud on sees, nii palju on igistatud. Oh, midagi veel või? Seda ma küll ei tellin. See on peale kauba saadetud või? Opa, rallyboot.ee ongi või? Normaalne mütse. Vampiiramütsid on uus tulemas merch. Kuule, miks mul sokke on vähem? Ma ei teelnud. Tulekindlaid sokke sulle ei ole kohustuslik. Mul on kohustuslik lausa isegi tulekindlad sokid. Kõik on must, kõik on must. Sokkidel. Ägedama visiiri endale. Jah, selle teelisin ka. Kõik on must, sellepärast auto on must ja must teeb saledaks inimese. Valge teeb paksuks ja must teeb saledaks. Kaval peab olema. Jaa, visiiri tellisin ka endale, et tumedamal, et ei näeks YouTuberi ilusaid silmi, kui ta nutab õnnest, kui ta on võitnud, või ta nutab sellest kahjurõõmust, kui ta on kaotanud. Nii, Sparko ja OMP. Nii. Ma ei mäleta, kuhu mulle need on. Sina võtsid punased. Ma võtsin Sparkod. Vaatame, miksed need on. Need lähevad sussidega kokku mulle. Ma ei pandu seda tähele neid kuskil. Naa, seal. Me soppame erinevalt, Martin oli oma arvuti taga ja ma olin enda arvuti taga. Oi, kurat, kas said väiksed või? Ei saanud täpselt parajad. Kinnastes oli ka mul tekkinud auk selle koha peale. Noh, no patsu ka. Nii, siis sulle sai tellitud veel see. Brake balancer, jaa, Wilwoodi oma. Kuna ma autol on ikkagi seda jõudu niigi piiratud koguses seal on ju, siis ma praegu vajutan vasaku jala pidurit, siis ma tunnen, kuidas auto hoog raugeb ja ka jõud raugeb, et mitte rattakiirust tagant, et see ei säiliks. Ja sellepärast me paneme siis piduriregulaatori taga piduritele vahele ja keerame selle nulli. Et kässariga ohu olukorras ma saan tõmmata kässarit ja jalapidurit lükata, siis autol on kõik 4 ratast nagu liplokis. Või äkki natuke peale timmida, vaatame. Ma ei ole kunagi nende päris jalanudega sõitnud, kas ma saan nüüd saada? Aga nendega on hästi naljakas, kui sa käid killustiku peal, need on hästi õhukesed, et tunned pedaale. Siis tunned iga kivi ka, teravad kivi, lame kivi ja kõike. Et sa väga palju võistluspäeval ei taha talluda nende sussidega, ma ütlen sulle. Pead kroksid peale tõmmama. Jah. Ja inimesed on tundnud puudust tabelist. Lähme vaatame tabelist, lähme siit huvitava auto alt läbi ja seda te näete ka tulevikus. Autod on nagu peaaegu valmis, et võistlused lükati edasi. Ma tõmman kohe täitsa võlli, ma ei niisama ei viitsi. Võistlused lükati ju kuu aega edasi, pidid toimuma nad 4., 5., 6, aga nüüd toimuvad, kas see oli 2., 3 või oli 3., 4 või? Ma ei mäleta isegi. No ega ma panen õiged kuupäevad siia ja asub. Ei, alates 14 lähevad piirangud maha ja mis siis oli? No kuu aega täpselt sellest. Siis tulevad siia vahele või? 2 Läti vahele. Ei, Läti oma on enne ära võib-olla ja siia tuleb. Jaa, aga see ongi joolis ja siin on järgmine taugaspil. No okei, me isegi ei tea, kui neil võistlused tulevad nagu näha. Aga vahet ei ole, vaatame siis auto üle, mis siin toimunud on. Peeglid on külge pandud, ei näinud, kuidas need paigaldati, hirmus põhimõtteliselt jamamine oli. Kastituulutuspurk sai lõpuks külge. Disain ja liveri, no sellest ei ole vaja rääkida, see sai väga awesome disaini poolt, ma arvan, mõlemale autole. Veljed on siis, esimesed on kohal, tagumised on puudu, tulevad esmaspäeval, täna filmime, ma ei tea, mis päev isegi. Esituled, kas ma tõmban maha või? Natuke tegemist. Natuke ma tegemist, et me ei ole ikkagi rahul, et ta natuke rallikrossi auto moodi välja näeb, kuigi need sobivad sinna, aga natuke on vaja midagi mõelda nendega, et jätame need ikkagi siia. Pidurituled said kõik külge. Tagatiip, tagarest on küljes. Aitäh Markole, kes resti tegi väga ägedas kuubi, täitsa sobib sinna. Parem iste alla poole pikematele inimestele, kes kõrvalsõitu sai. Täna käisid päris pikad modellid mul seal kõrvalistumas, said mahtusid ära vist kõik. Nii, mis siin on lisakellade taustuvalgus. Jan tegi korda ja laadimise tule kustutas ka ära ajus. See oli üks juhe viimata mingisugune Andori värk, see on korras. Ventikad reljekas sai tehtud kast ümber ja Magnus noogutab sai. Mappi vahetusnuppe on korras, aga mappidega mingi teema peab Villeri juurde käima. Ma ei tea, kas need on aktiivsed või need on vaja modida, et ta ei tee pauku ja plärtsu. Küljeaknad on küljes, oi, müüke jebla nendega oli lõdvikud, vahetasime juba eelmine kord ära. Kõrvalistu ja jalaplaat juhtmete jaoks on tegemata. Täna ma pidin kõigil ütlema, et ära jalgadega sinna kaugele siplema mine. Kuule, aga sul ei olegi siin midagi enam. Pidurid olnud. Värviparandus, see on ka tegemata. No natuke on, 1, 2, 3, 4 asja on jäänud. Mul on natuke rohkem asja. No räägi oma asjadest. No see on juba maadamatud. Tulekust on kinnitatud, rool sai külge. Tuulutused sain kätte just. Väga need väiksed purgikesed. See on nagu, ma ei tea mis jah, purgikesed, et sa panete nii pidi, et siis kui lööb siia ja oleb tagasi paakile. Ma panengi nagu mõjavalikult lühikesed kohe sinna. Sallu leidis kuskilt siuksed asjad. Kardipoest või kardipoest. Õlivardi lihend, Magnus tõi mulle ära selle. Ära maha tõmba, kas on olemas vaja vahetada? Differiga on siis nii, et puksid on tehtud. Differ ise on olemas, õli pole sisse veel pandud ja veovõllidega peab natuke... Mis teema seal on? Tahad igaks juhuks ennetad probleemi või mis sa mellad selle? Ma ei tea, mul olid nüüd olemas ja ma vaatasin, et kui mul on, siis ma panen nüüd tummisemad tükid külge juba. Okei, okei. Pluss klemm, selle ma lasen siis 3D printerist välja mingisuguse kätte sinna. Esirehvidega ja plantsidega, plantsid ma pean leidma. Ma mõtlesin, et on tõerase pemmi küllist kiiran ära, aga ma ei tea. Turvakiled, kõik on toonitud, kõik on ilused kiled. Lasid teha. Nii, laiendid põhimõtteliselt võib külge vahetumatest. Korraks on küllest ära võetud. Keevituse jaoks. Koilid. PC-d läksid alla, suunad, mis nendega? Ma mõtlesin, et esisuunad ära vahetud, aga ma ei ole tellinud isegi veel. Okei. Iste või iste, inimesed räägivad, et sul on räägilt istet vaja. See on teemas. Ja siis on paar väikest asja. Mul see üks sisseleskolektori andur tuli korraks trennis välja. Ja tikkpoldid on vaja liimiga panna. Tulevad välja praegu, katasta vahetus. Ma ei tea, siin päevake 200 tööd on ikka. Jah, vot sellised update'id siia videost, et siin oli kõike põhimõtteliselt jälle ja... Ja me lähme ka nüüd suveperioodile niimoodi, et ma ei tee hullusid nädalaid, kus tuleb 3 videot. Ma olen täiesti kurnatud, exhausted ja ma ei jõua, nii palju asju on teha, et ma hakkan unustama asju ja täitsa jube on. Suveperiood tähendab seda, et tuleb nädalas ikka üks video loodetavasti, et lisavideosid ei tule. Puhkame ka natuke vahepeal. Suvel nagu nii kõik puhkavad, pole ka videosid vaadata. Kuna Karelil hakkab Audi või see Z valmis saama, siis salaprojektina tuleb üks auto ka veel meil. Jaa, see on siin tõstuke peal, Magnus on selle all ja sellest tuleb ka siis episoodidel sari, vaatame kuidas me teeme, kas me venitame teda jupikaupa või me teeme ühe siukse kompaktse osa, ma ei tea veel. Ja see on otseselt mõjutatud sellest, mida inimesed me laivis kommenteerisid ja rääkisid, nii et... Et üks Audi on puudu või? Mis Audi? Üks Audi on puudu ja vaata, et see, et kui te laivis kirjutate nagu tarka juttu, siis me võtame kuulda. Jah, ja laive tuleb ikka, vaatame neid ka, võib-olla teeme grillilaive ja nii edasi, et me kuhu ära ei kao, aga suvel on ikka niisugust toimetamist inimestega. Peaks mingid korraks puhkama ka. Jah, nii et ärge kuhugi kaduge, hoidke ennast ikkagi meie tegemistega kursis ja ma arvan, et ei pea kahetsema ja ootama, et tuleb seda ägedat asja. Muidugi tuleb. Aga tavai, pange like, subscribe, kommenteerige, toetage veel meie kanalid, lingid on all descriptionis kõik ja näeme juba uute tegemistega. Tšau!